Ший — марий калыкын эн пагалыме металлже. Марий айдеме кажне кечын гаяк шке илышыштыже шийым моштен кучылтын. Оралтым чоҥен, у пӧртыш пурен, йочам куштен да эмлен, армийыш ужатен, сӱаным тарватен, кумалаш лектын. Марий ӱдырамаш гын ший дарманым эн моторым ыштен, шке вургемжым теве тыге ший дене сӧрастарен. Мо дене тиде кылдалтын? Йодышлан вашмутым тачысе рубрикыште кычалына. Ожнысо Русьышто ший оксам таптымаш 15-луымшо курымлаште тӱҥалын. Ондак марий-влак деке окса олмеш кышкывий але каури толын. Африка ден Азий кундемыште илыше калык-влак теҥыз сеҥыште тыгайрак водым погеныт да окса олмеш кучылташ тӱҥалыныт. Тусо купеч-влак Юл эҥер дене тӱрлӧ сатум ужалаш конденыт, а марий-влакын тунам оксашт лийын огыл. Нуно пушкыдо пунан янлык коваштым ужаленыт, да тора кундем гыч толшит-влак коваште олмеш каури оксам пуэныт, палемда шке книгаштыже Лидия Смоленцева. Кок рывыж коваштылан ик теве тыгай кышкывий пуэныт. Ик кышкывий окса. Ти окса лийын, икымше окса тӱнямбалне коштын. Ший окса тудо варарак веле толын. Киевский Русьышто тудым ышташ тӱҥалын. Вот тиде икым кок рывыж коваште. Но ургын эше шукырак кӱлын. Тудо вет изи. Но маскалан мемнан документыште аралалт кодын огыл. Маскалан, конечно, изишак шукыракым пушаш мо лийыныт. Но кажне кундемыште вет шкеныштын нунын кутырен келшыме акышт лийын. Каласаш кӱлеш, Лидия Павловнан возымо книгаже кугезна-влакын шийым кучылтмышт шотышто шуко йодышлан вашмутым пуа. Мутлан, мо тугай ший? Тидлан книган авторжо химий предметын полышыжлан эҥерта. Ший — тиде йылгыжше ош металл. Тудо пеш куштылго да мотор. Палашлан, марий-влак Менделеевын периодический системыж гыч шым металлым марлаш кусареныт. Тиде шӧртньӧ, ший, вулно, вурс, вӱргене, той да кӱртньӧ. Йоча шочеш колмешке, эре ший оксам кучылтыныт. Вот йошкар шӱртым налыныт, йоча шочын еҥлан огыт ончыкто, шинча гочмо дечын аралашлан йошкар шӱртышкӧ ший оксам кылден сакалтат. Тиде уже аралтыш лиеш. Мом каласыман, ший окса нигунам вӱдыштӧ ок шуло. Кунымжо маныт, вӱдыш пыштена да тиде вӱдым йӱына маныт. Тиде чын огыл. Азотный кислоташте веле растворимость манмет уло. Тиде химический элемент дене кылдалтше. Шийым калык ожнысек эн шерге поянлык семын аклен. Мутлан, тудо мотор ювелир ӱзгарым ыштымаште кучылтыт. Шийын энергетикыже кугу, сандене осал чер деч аралымыжым шанчызе-влакат палемдат. Мутлан, Шумер, Египет, Китай ден Индийыште тиде металлым эмлаш кучылтыныт. Шийын юзо виян улмыжым мемнан кугезна-влакат паленыт. Арам огыл марий вургемыште тудо эре лийын. Но чаманен каласыман, коча-кована-влакын чын йӱлаштым палыше да тудым шуктышо еҥ-влакым пытартыш жапыште парня дене шотлаш лиеш. Теве таче саманыште мемнан колшым тоймо годым йылгыжалтше ошаркам шогалтат. Эх, кугу йоҥылышым ыштат. Шогалташ кӱлеш колшым тоймо годым тудын ӱстембал кочкыш тиде изи ӱстелетым ямдылат, тушко ший вӱдым, ший совлам шогалташ кӱлеш. Нимогай арка пуш дене амыртыман огыл колшын чурийжым. Вӱд тиде эн кугу вий. Вӱд лийын кертеш ший дене йӧре-варе лектеш. Тиде вот каласынем, ик кече передаче кайыш латкумшо ийыште. Вот ончышым, плутоний, шӧртньӧ, ший мемнан планетысе металл огытыл. Тиде металл толын космический пространство гычын, кузе теве Челябинскыште волен возын комет, да, тыгеакак. Тудо мланде йымалне огыл, а тӱҥ шотышто тудо кӱшнӧ лиеш. Эльза Павловна мыйын туныктышем. И тиде тудын книгаж почеш платьым ыштыме тувырым, современный марийский стилизованный современный тувырым. Вуйышкыжо шурка, головной убор почеш ыштыме, тоже монетым, оксам кучылтмо. А весыже сорока, Медведский район головной убор почеш ыштыме, сорока почеш тоже стилизованный. Шке жапыштыже модельер-конструктор специальность дене тунемын лекше марий ӱдырамаш кугезна-влакын мастарлыкышт дене моткоч кугешна да нунын шинчымашыштлан эҥертен марий вургемым урга. А тӱрым Вера Яковлевнан ӱдыржӧ тӱрла. Художественный училище деч вара тудо дизайнерлан пашам ышта. Аваж ден ӱдыржӧ коча-коваштын вургемыштым кызытат аралат. Тудым тачысе саманлан келыштарат. «Ший гай волгалт илыза» книгалан эҥертен, марий вургемым ший, шер да кышкывий дене сӧрастарат. Шке шотан коллекцийымат ямдыленыт. Тиде шурка вуйчем почеш ыштыме. Тоже оксам кучылтмо. Тыште современный оксам кучылтмо. А тиде сорака почеш ыштыме. Тоже стилизованный. Тыште оксам кучылтмо огыл, тыште шерым кучылтмо. Ший — шӱм-чон моторлыкым ончыктышо символ. Марий айдеме шкенжым пӱртӱсын шочшыжлан шотла. Тудо мотор вургемже, яндар шӱм-чонжо дене, унам ончен моштымыж дене да сугыньым ойлымыж дене ойыртемалтеш. Теве ший оксам кералам. Ушкалда ший гай яндар шӧрым пужо, памаш вӱд гай йытыра лийже, осал вувер ынже коч, юмо арален шогыжо вольыкдам. Сӱан годым марий ӱдырамаш эн мотор тувырым чия, поян шийдарманжым сакалта гын, ончен ӧрат. Унала погына гын, тудо адак вес тувырым луктеш. Ший дене сӧрастарыме аралтышыжат келшыше лиеш. А муралтен колта гын, сугыньыштыжат ший мутымак кучылтеш. Кагазым пуэм нӧралеш, вӱргенем пуэм рӱдаҥеш, эх, шӱжарем, шийым пуэм, ший гай волгалт илада. Шийын озаже — тылзе планета. Ший нелылык деч утара да шӱмым лыпландара. Тудо пушкыдо кумылан еҥлан пайдале, осал, шучко чонан еҥым ок йӧрате. Ший кумылым нӧлта, вийым пуа, осалым покта да айдемым арален шога. Мемнан кугезына-влак тидым сайын паленыт. Санденак ончыкылык тукымлан мыланна ший гай волгалт илаш тыланеныт.